komm erbäi, 4, 5, 6, et kënnt elo keng Hex, 7, 8, 9, wat soll an eiser Wonnerwallis haut sinn? Lumpi, gees du haut e Picknick man? An da mëss de dech och nach schéin. Wonnerbar! Bass de prett? Gees de op däi Picknick, jo? Mat de Meedercher? Tiptop! Taart stinn dann um Programm. Fir d'éischt muss een d'Forschett huelen an iwwerall picken. Mécht een de Läffel erof, dann hëlt een Äppel an da mécht ee sou, sou wéi e Slip. An da mécht een deen an der Mëtt an dann. An dann an da mécht een deen an den Zäffchen. An da mécht een en 30 Minutten an de hei dran. An de Schäffchen. An de Schäffchen. Komm Lumpi, komm! Komm hei Lumpi! Komm! Komm Lumpi! Ass et net e wonnerschéinen Dag? Oh, du hues Recht, Mademoiselle. Hei, hei ass et eng wonnerschéin Plaz fir eise wonnerschéine Oh Picknick. jo, natierlech. Sëtz, ja, bleif. Verstees de? Gutt, lo bleif do. Nee, du bleifs. Oh, dat, ja, wonnerschéi, gell? Jo, ganz genau. Ech huele mol d'Besteck eraus. Oh, Besteck. Setz dech dohin, mäi Wonnerschéint. Nee. Komm hei, Lou. Hey, setz. Bleif. Mir hunn zwee Telleren, ee fir mech an ee fir dech. Mir hunn zwou Forschetten, eng fir dech an eng fir mech. Mir hunn zwee Messeren, ee fir dech an ee fir mech. Mir hunn zwou Tasen, eng fir dech an eng fir mech. Mir hunn zwee Téiläffel, ee fir dech an ee fir mech. Mir hunn zwee Läffelen, ee fir dech an ee fir mech. A fir de Schluss hu mer nach. Dat Bescht an dat Leckerst, d'Taart. Oh, Looss eis se iessen. Ech schneiden se. Wëlls der e Stéckchen? Jo, wann et leeft. Gudden Appetit! Ma du och! Oh, hues du dee wierklech selwer gebak? A ma natierlech! Ahem, dat war net wouer, et war de Kach. Lumpi!